tere päevast! Mina olen siis Anneli Rammjalg ja Tallinna Tehnika Kõrgkoolist. Et kui teil on küsimusi, siis ütlen nii, et ma loodan, et Veronika ära ei lähe, et me kahe peale saame hakkama. Sest mina ise ei ole, ütleme, väga suurte IT-teadmistega inimene. Mina olen selline keskmine Eesti inimene, kes teeb nii palju, kui temal vajalik on. Aga samas ma olen uudishimulik. Ja see tänane käik siiagi, et kui paluti mul tulla siia rääkima, siis ma olen seda meelt alati, et ole avatud, siis on maailm ka sulle avatud. Ja ütleme, Veronika ütlustest ma sain nii palju kasu, et ma loodan, et me saame veel pärast edasi rääkida, et lepime kokku, millal ta meie koolid on natuke nõu anna. Aga kui minna tehnika kõrgkooli peale edasi, siis on selline asi, et kui Tallinna Ülikool siis 2009 liitus, siis meie puhul on see, et 2010 tekis siis Tallinna tehnika kõrgkooli, siis TTK Google Apps. Siis see kuulub siis koolidomeenile, siis kontosid haldab meie enda kool, aga sama siis hoitakse ja säilitakse kõik kasutajate andmed Google'i serverites. Ja siin sama lugu ka, et kui üliõpilane tuleb kooli, siis tema saab endale õppeinfosüsteemis, ehk siis õisis endale paroolid, millega ta pääseb Moodle'isse. Ja kui juba oled seal e-kursusel, ja seal õppejõud on lisanud sinna sellise töövahendi, kus on siis Google Apps olemas, siis sa saad ka kohe sisse sinna. Aga kui kohe see asi toimub, siin on see, et kui esmakordselt minna sinna Google Appsi, teete ka Google Appsi sisse, siis on vaja sõlmida Google'iga leping. See tähendab seda, et kui klõpsat ühele nii-öelda siis siin õppikeskkonda sisenedes, ühele teenusele klõpsates, tuleb siis nõustada lepingu tingimustega. Nüüd on ausalt, ei lugenud läbi, aga siiani pole midagi juhtunud. Et nüüd on vist kolmas aasta. Et ütleme nii, et ma loodan, et meie hulgas on neid, kes alati loevad väga täpselt kõik rida reaalt läbi ja on olemas ju väga head haridustehnoloogid meil koolides, et kindlasti kahjuks õppejõuna mulle ei ole seda aega olnud, aga see on midagi sellist, mida iga üks saab mõelda, et kas ta siis loeb läbi, kus ta alla kirjutub mitte. Aga sellises kohas ma usaldasin oma koolitöötajaid siis. Siin on see, et miks siis kasutada. Et ka kui ma üliõpilastega räägin, siis tegelikult jõuame sinna, et on kolm küsisõna. Miks, mida, kuidas? Kõigepealt alustan selleks, et miks ma seda teen. Miks mul üleüldse seda vaja on? Et kuna minu põhiaine, mida mina loen koolis, on siis ehituskorraldusjuhtimine, siis see tähendab seda, et koostöö on midagi sellist, mis ikkagi annab sellise võimaluse edukalt töid ellu viia ja koostöö on väga oluline ka ehitusobjektidel. Et mina ise olen olnud platsi peal 4 aastat objektiinsenerina ja on olnud erinevaid võimalusi teha koostööd teistega. Et see koostöö on nii-öelda kahjuks ei ole alati võrreldav, mis on koostöö ühe ettevõttega, ei pruugi olla seda teise ettevõttega. Et kindlasti siin on nii-öelda, ma ei tea, kas see on meie rahvus eripära, aga Eesti on võib-olla kipu kohe olema, avatud olema, aga siin on veel arenguruumi, ma leian, et olla avatud. Võib-olla see, et kardetakse, et kui ma liiga avatud olen, nii-öelda, siis keegi kasutab seda ära. Et kui karta, küll siis need jamad juhtuvad ka, et pigem mitte alati tunda hirmu kõige ees. Aga mis see TTK Google Appsis siis, et kõige suurem kõige rohkem kasutatav vahend on ikkagi siis see sama ühise dokumendi loomine, kus siis on abiks Google Drive. Ja Google Drive'iga, kui mina alustasin selle kasutamist, tegelikult kandis nime Google Docs, siis järsku muutus see ikoon seal, aga ma saan aru, et tegelikult seal vahet ei ole. Et siin tõenäoliselt on täpsema info omajaid, mis see tegelikult juhtus ja mis toimus, aga oluline on õppejõuna minule see, et see asi toimib endiselt ja üliõpilased saavad väga edukalt hakkama. Aga jah, kõige suurem, veel suurem boonus on see, et ei pea vaile üles ja alla laadima. Et just oli siin mul üks töö, kus oli hea võrrelda. Kõigepealt oli esimene võimalus, kus inimesed laadisid üles kas siis PDF-faili või Word-faili, et mis neil siis oli vastavalt siis olemas, ja panid e-kursusele. Siis selle, see aeg, mis ta sealt ennast alla laeb ja millal ma lõpuks lugema saan, see ikkagi võttis aega. Ja ma jõudsin vahepeal endal kalendrit täita ja mida iganes seal, et ma leidsin lisategevusi juba. See tähendab seda, et see asi ei toimi kiiresti. Aga selle, nüüd just eelmine nädal oli tähtaeg tööl, ja oligi ülesanne siis teha seda meesrühmatööd siis selliselt, et kasutatakse Google Docsi siis, teevad ühise dokumendi.
ja ütleme nii, et see ju hetkega, kui link on korras, õppejõuga on jagatud, siis on kõik korras. Et selline viperus, mis seal juhtub aegaelt, on see, et üliõpilased unustavad ära, et jah, nemad neljakesi on rühmas, aga tegelikult neil on ka üks vaikiv liige, ehk siis õppejõud, kes kindlasti ju pärast soovib seda dokumenti näha. Et kindlasti on vaja eelnevalt siis teha eeltööd, et neile anda piisavalt teavet, et kindlasti jagage siis õppejõuga. Siis, et inimesed on mugavad. Ja kuna ta on ikkagi seal, kui sa Moodle'isse lähed sisse, siis sa oled kohe saad, oled sa sisse logitud, sul on olemas see nii-öelda see kooli meili aadressi pealt, siis üliõpilased on olemas ja inimene tegeleb asjadega, mis on ikkagi mugavad. Kui ta peaks käima nii-öelda mitmest uksest sisse välja ja tagasi jõudma lõpuks sinna, kuhu ta tahtis jõuda, siis see asi unustatakse ära. Ja eks me oleme harjunud sellega, et kui nii ei saa, siis kindlasti kuskil on veel mingi parem lahendus, kuidas seda saaks ja kiiremini saaks. Sest eks see aeg on ikkagi selline, et mida me ise saame juhtida, et kuidas me siis aega kasutame. Siis tulevikus on see, et kui Tallinna Ülikoolin on olemas, siis et 2009 läksid ka oma Square Maili pealt üle, siis meil on selline, ma loodan, et siin lähi tulevikus võimalik. Aga võib-olla siin ongi põhjuseks, miks ei saanud üle minna. Ma nii detailselt tea, aga meie koolis on kuskil 3000 üliõpilast. Et tõenäoliselt ei olnud piisav hulk inimesigi, et tõenäoliselt ma ei tea, et mis siin oli 5000 kõlas läbi enne. Et võib-olla see oli põhjus, aga nüüd siin lähiajal, et see on kindlasti midagi sellist, mida me nüüd uurime ka nii-öelda järgi, aga kindlasti me tahame ka, et oleks siis Gmaili kontodega. Et tegelikult meil on ta ju olemas, miks me ei kasuta seda. Et seal on ju erinevaid võimalusi ja siin on see, et õnneks IT nii-öelda meeskond siis selles suunas liigub ja samas nad kuulavad ka õppejõudusid ja täna sain ka väga palju head uut infot, et ma saan seda kindlasti neile jagada. Ja nii-öelda, et miks ise kõike läbi elada, kui keegi on selle läbi teinud, ta teab, et mida teha, kuidas teha ja mis üldse jätta tegemata. Et kindlasti õppida teiste siis nii-öelda, et mis, kas öelda vead, aga vähemalt see, mis teised on siis ise teinud, et sellest õppida. Aga kui rääkida sellest Google Appsis, siis seal on ikkagi see, et kui üliõpilane ütleb, et mul ei ole ju arvutis Word ja Excelit, et minu jaoks tundub see isenest mõistetav, kui sul on arvuti, siis sul on Word, Excel ja PowerPoint, kõik on seal olemas. Aga kui nad tulevad, no viimane juhtum, et keegi tuleb oma õunaga sinna ilusasti, oma see Apple sellega ütleb, aga mul ei ole siin. Ütlen, aga siis me teeme hoopis teistpidi või mis iganes, tuleb vahest ette, et ega mina ka hetkega ei oska minna nende lainele öelda, et võt need võimalused. Siis ma pigem pakun välja sellised vahenditki, et me saaksime koos ühises ruumis seda kõike teha. Et kuna kõigil üliõpilastel on olemas see läbi õisi siis juba, need meili aadressid, ütleme see õisi konto pealt tehakse siis meili aadress neile ka, millega nad on TTK Google Appsis sees, et siis kasutada seda võimalust. Ja üliõpilane, teades ainult oma rühmaliikme, kas ma ei tea, ees või perekonna nime, juba ta saab sinna ju valiku, et kes seal on, et kellega ta siis seda rühmatööd teeb. Et ka selline, nii-öelda ei pea alati neid meili aadressi välja otsima, et no mis see siis on, et küsin teise käest ja asju korras, aga kui tähtaeg on pühapäeva õhtul 23.55 näiteks, tuleb üsitada ülesanne, siis võib-olla mõni hommiku inimene on sel hetkel magama läinud juba. Et siis kui ööinimene hakkab alles tööd tegema. Et see ka, et viimasel hetkel avastatakse, saadetakse õppejõule ka meil, et siin alles oli paar nädalat tagasi, et üks kaug õppeja avastas, et pühapäeval kell 22.00 oli saatnud kirja, et kuulge, et mul selline häbi lugu tunnistada, aga mul ei ole seda parooli, millega e-kursuse saada ja täna õhtul läheb test lukku. Et ikka neid selliseid uitajaid on, aga samas mitte neid öelda, et ise tead, et ega elu ongi karm, mitte nii võtta seda, vaid pigem, et proovime nii, et sa saaksid hakkama, et õppejõud lihtsalt ei ole 24 tundi ööpäevas nende käsutuses. Et kui see ühisdokument on olemas, neil on need asjad, neid on piisavalt ka võimalik saada juhendid sealt e-kursuselt, siis küll ta saab hakkama, kui häda käes on. Et ega kõik ei saa inimestele kätte tuua, et kipp tulema õpitud abitus inimestele väga kähku. Et ise enda pealt on ka, et kohe küsiks kolleegi käest seda, mis seal on, aga pigem ikkagi, et siis ürindkada on ka ise enda puhul jälgida, et ei oleks seda õpitud abitus nii palju, et kohe lähen küsima, et ise tuleks ka natuke tööd teha. Et see on selline märkus mul. Siis kui siin kõlas läbi, et see 30 gigabaiti, siis mina praegu suutsin sealt välja võtta ikkagi, et on see 15 giga meie omadele. Et tõenäoliselt võibki olla see, et kuna meil see postkastiga ei ole kõik. Et siin on ka, et kuna ma ise ei ole sellest IT nii-öelda seltskonnast päris, siis on minul ka selline koht, kus ma tahan ikkagi selgusele jõuda, aga kahjuks ma päris täpselt vastus siin täna ei oskagi öelda, et mis seal täpselt siis on.
aga ma saan aru , et Tallinna Ülikoolis on olemas see 30, et küll ta siis meil on ka võimalik . Et ei ole maailmas lahendamata ülesandeid , et kõik on võimalik . Et tuleb lihtsalt osata küsimusi küsida , et siis tulevad ka lahendused . Aga jah , et mis siis saab teha , et siin oli ka enne näidatud Veronika poolt juba , et need esitlused , ankeedid ja et kuidas neid linke lisada , et seda ka Veronika juba näitas , et näiteks seal kursuse avalehel on olemas need linkidena , siis ülesande vastuses , ma hetke pärast ka näitan , kuidas minu kursusel see on , aga mis siis on , et ühel aastal katsetasin ka Moodle'i Wikit ja kahjuks ei tulnud üliõpilased sellega kaasa . Ja kui nad kaasa ei tule , see on märk sellest , et midagi jäi seal tegemata , kas mina ise piisavalt ei informeerinud neid või on see , et nad leidsid , et see kuidagi ei ole nii hea ja mugav , et ei toimi nii kiiresti , et nad võtaks selle kasutusele , et selle ühise dokumendi loomine läbi Google Appsi siis on läinud palju mugavamalt . Aga jah , et minu kasutus ongi see , et on üliõpilased ja eriti mõeldud just kaugõppijatele . Kui üks on Võrust , teine Valgast , Narvast , Kuressaarest , selline seltskond saab kokku , siis millal nad seda tööd teevad ? Ja ikkagi , kui sa ühel ajal saad seda dokumenti kirjutada , sa näed , et mida keegi muudab või teeb , siis on ikkagi selline väga hea ajavõit , et sa ei pea saatma neid , et kes saatis , kes mingit , millist dokumenti keegi nüüd täiendas . Et seda ei ole seal , et sa näed , et vot niimoodi see nii-öelda see tekst kasvab kogu aeg . Aga jah , et on selline kursus nagu ehituskorraldusjuhtimine minul olemas siis ja siin on selline asi , et kohe siin kursuse peal on olemas siis Google Appsina toodud . Ja noh , näiteks siin minul on pandud see Toggle tarkvara aja mõõtmiseks , selle ma tegin oma hea kolleegiga ja koos selle juhendi . Sinna jõuan ka , aga ma tahan näidata kõigepealt , kus meil nädal on , et kool on jõudnud päris kaugele . Mati seiklused väikefirmas . See on see , et üliõpilased analüüsivad juhtumeid ja kõige lõpus nad kirjutavad ühise juhtumi . Et kui kaugõppijad kirjutavad , siis me saame väga häid elu , niisuguseid väga häid lugusid elust enesest , mida on siis hea koolis arutada omavahel . Aga siin on kindlasti see , et tuleb siis publitseerida ja kui mina tegin siia , ma mõtlen , kus rühmas olid , näiteks siin , G51-l oli olemas siin , nüüd ma mõtlen , kuidas see saimegi nii . Üks asi on oma laua ääres töötaja , teine asi on siin , et ma saan aru , et ikka väike vahe on ikka sees . mõtlema , klikid valesse kohta , aga eks ta nii on . Et näiteks nemad siis jagasid minuga , kohe esimesel korral oli kõik korras ja tahtsin katsetada sel aastal , ma ütlesin , palun vormistage korrektselt . Ja hea meel oli näha , et inimesed tegid väga korraliku töö , et siin on näha , et siin on 5 lehte , ülesanne ei olnud pikk , oli ka selliseid töid tõesti , kus tuli 10 rida asi lahendatud , tehtud , isegi kahjuks nime ei pandud juurde , et see on ka see koht , et kus mina annan neile tagasisidet , et kui me teeme koostööd ja tulevikus teie olete ka reaalselt ehitusobjekti pealt , mis siis saab ? Aga jah , et on võimalik teha , siin on küll väike selline viperus , et siin on nii-öelda kooli vana logo veel , aga see on selline väike pisiasi . Aga jah , et väga hästi , väga korralikult saab kõike teha . Siis kui me liigume tagasi siia , kus olid minu slaidid , kohe võtsime üles , on see , et ma jõuan ikka sinna , et Toggle'i juhend , et siin oli ka , et minu selline suur uskumus on see , et inimene saab iseennast väga hästi juhtida , kui ta seda tahab , et mõttejõud ja tahtejõud , väga suured jõud ja tudengite jaoks siis , et tudengid hakkaksid iseennast oma aega nii-öelda juhtima , märkama , mida nad teevad , tegime siis Egle Campusega koos sellise väga hea juhendi ja mul on hea meel näha , et inimesed tulevad kaasa sellega ja kuidas neid motiveerida oma aega mõõtma . ma ütlen neile , et teil on võimalik oma hinnet tõsta , meil on nii , et protsentidega on ära jaotatud , kes kui palju sealt nii-öelda aine sees saab protsente kokku koguda , kui on testid tehtud , 40% olemas , siis kui sa käid koha peal , nii-öelda saad loengutes käia , saad ka näiteks 20%, ja siis on nii , et jõuad kuni 90%-ni , sul jääb puudu 1%, et 5 saada . Et siis on kõigil motivatsioon ja mina saan ka väga tublidelt inimestelt tagasisidet , siis nad võtavad kätte ja enamasti on ikka nii , et nad ei võta , et ma teen nüüd 1%, mõõdan ainult seda ehituskorraldusjuhtimise ainet , vaid nad mõõdavad kõiki õppeaineid , mida nad seal sellel kursusel õpivad . Et neid asju kombineerida , et ei saa võtta ainult , ma leian oma seal õppeaines ka , et võtan ainult puhast oma joont , et vot see on nii ja nii peabki olema , et ikkagi tuleb neid seostada asju , siis ka nemad suudavad paremini seostada maailmas , et mis siin toimub ümberringi , et kipub ära kaduma , et tööandjate tagasiside on olnud ,
et kui inimesed tööl on, siis nad ei oska seoseid luua ja silmaring on väike. Et kindlasti, et see sama see Google Appsi kasutamine on ka selleks, et inimesed näeksid, et selline võimalus on olemas. Et teha neid ühiseid asju ja miks mitte neid töös siis kasutada. Et tegime küsitlus, et kui palju siis meie kooli õppejõududes kasutab seda. Et meil on väiksemad numbrid kui Tallinna Ülikoolis, ütleme nii öelda, ka õppejõudud osas, et ma peast ei hakka praegu välja pakkuma, palju neid on, et kui meil on 3000 üliõpilast, siis meil on ka sealt pakkumiga paari sajalik äkki õppejõudud, ma ei tea. Et ütleme nii, et see polegi hetke teema, aga seal on nii, et on 10 õppejõud andsid siis sellise tagasiside ja kui me mõtleme, et jah, 10 inimest, aga tegelikult, kui minul sügissemestril on minu aine küljes, on seal 100 inimest, kevadel sama palju, et mina mõjutan juba 200 inimest. Ja tegelikult see jõuab ikkagi rohkemate, see ei ole nii, et 10 inimest teevad ja oma ette nokitsevad midagi. Et eks see niimoodi vaikselt samm-sammult liigub ja nad hakkavad seda oma töös ka kasutama rohkem. Et see, et see 10 on mind, see, mul on hea meel, et see 10 on siin. Et ma olen ikka loomult optimist, et ei tasu siin nüüd alla anda kohe, et nii vähesed kasutavad, mis nüüd saab. Kasutavad need, kes tahavad kasutada ja väevõimuga kahjuks ei ole kedagi võimalik panna kasutama neid asju, aga lihtsalt pigem rääkida ja anda võimalus. Siis et mis ma uurisin välja? Mina sain oma IT-meestega seda teada, et Eesti Lennuakadeemias peaks olema kasutusel. See sama, see nii-öelda nende oma see kooli Google Apps. Aga siin tegelikult tuli välja, et väga hea ja lähedalt tegelikult leiab hoopis infot siis Tallinna Ülikoolist, et ma palun küll meie omadel kontakti võttu Tallinna Ülikooli omaga. Mitte nii, et ma ei tea, et siin on ka vist nii-öelda, läheb tõlkes kaduma midagi kuskil. Et kus need infod liiguvad või kes kellega suhtleb? Et kas või tänane päev siin olekuks ongi see, et võimalus näha ja kuulda, mida teised teevad ja anda oma mõtteid edasi. Et selline leinud tänuväärne asi on see võrgustik võrgutab, et mina olen siit küll väga palju häid ideid saanud ja kus juures ole tõesti keskmine IT-kasutajat. Aga tasub panna tähele, kui on küsimused, siis uurida targematelt. Ise ei peagi alati kõigil vastust leidma. Aga mis on veel sellist tuleviku teema Tallinna Ülikoolis on see, et 2014 tuleb meil institutsionaalne akrediteerimine, seal on moodustatud meil töörühmad ja hakkame kokku kirjutama raportit. Ja raport on siis maksimaalselt 70 lehekülge küll, aga selleks, et selline väga hea info sinna kokku saada, me peame seda omavahel ikkagi nii-öelda kogu aeg analüüsima ja täiendama ja tegutsema sellega. Siis ongi see, et mina pakkusin välja ja on rühmad, kes tulevad ka sellega juba, et kirjutatakse ühiselt dokumenti. Kahjuks mina sattusin ise sellisesse seltskonda, kus tõenäoliselt sellega ei arvestata väga. Et on see, et on inimesed, kes ei ole harjunud kasutama ja nad ise ei ole ka õppejõud. Et võib-olla natuke aidata neid, nii-öelda näidata, mis need võimalused on, et küll nad siis kaasa tulevad. Aga võib-olla hetkel teen neile liiga. Loodan, et ei tee. Et sellega, et nüüd ehmata nad päris ära, kui nad kuulavadki täna. Aga selline võimalus, et kui tuleb üks mahukas dokument teha ja kui see läheb ikkagi kooli saatus, meie kõigi saatus sel hetkel. Ja väga paljud üliõpilasidki seal, et siis on ikkagi kõigi ühine asi, mitte nii, et ma ei tea, ütleme 20 inimest teeb seda ja las nad teevad oma ette ja on, et siin on ikkagi see, et kõigil on sõna õigus peaks olema kaasa rääkida, kui kool, kus me töötame, see on ikkagi meie kool, nii-öelda meie oma, et kus me saame anda omad mõtted ja ideed kaasa. Ja kindlasti on see, et minu üliõpilased siis jätkavad endiselt ka nende ühiste dokumentide loomist, et see on selline tuleviku pool, et pigem ma täna tõingi välja selle, et mis on siis õppejõuvaade ja mina leian, et see on väga hea ja mugav ja üliõpilased on igalest tänulikud sellest olnud, et ja just eks ta on see kaugõppijate puhul, aga ka päevaõppijad väga palju käivad tööl ja kuidagi siis neid asju teha ja kuidas olla järje peal, et olla siis paindlik nendega, et eks seega me ei saa ju maailma muuta, et me peaksime olema keskkonnaga nii-öelda koostus, et siis leida need parimad võimalused, kuidas inimesi hoida kõrgkoolides ja üldse tavaosel, kas või kutsekoolideski. Need on praegu hetkel minu mõtted, et ma lõpetan praegu. Aitäh! Aitäh, Anneli, sulle! Hallo! Tekitame kuuldavust ka, vahva! Aitäh, Anneli, sulle uuesti! Kas kellegil on mingid küsimusi täpsustusi, mida tahavad teada veel Anneli praktikast? Minul on alati rõõm Annelit kuulata, ta on palju mõtteid ja kogemust ja kiistine kuulata, et äkki tahate küsida juurde veel, tahate veel kuulda midagi põnevat. Ei ole hullu midagi. Anneli on siin veel olemas. Veronika täitis kõik need ülesanded ära ja mul on isegi hea, et nii tehniline pool tuli sealt, et mina olen siin oleks käänd hätta, kui ma täna üksind oleksin olnud ainult. Et õnneks täiustasime. Ja õnneks on Anneli veel paarike on olemas siin, nii et sa vastab kindlasti veel küsimustele teile, kui saate nime tulla üksikult, üks ühele sinna, rääkime minust temaga.
aga nüüd on aeg Annelit tänada.